Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imay rin maot ito'y tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Unarod anak. Ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Isa labanan tayo ida. Parmakin tayo ti bunggoy da Pangulo Tarok. Sige, kakadwa! Lumaban tayo! Labanan tayo dagiti taga tribo kamansi. Ngam aganad tayo lang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agondro kan Eliser. As tamat ang nasigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang may boss tayo no ipilit tayo tilumaban. Sinalbag kiti ti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no may bus tayong agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, pumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwa ta. At aron na tinapasag ka na sugatan. Ala, umaykan dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye antayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ita. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo ang nasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rod idan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Juan dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran ang kakadwa tayo. Juan, Eliezer. Adtoy ti kapin, gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundina bakit. Amlatan no apay ang nagsanay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundina. Kat maladingita na ka. Gaputa ado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talagang awan si dagiti atat tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Paminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Urayak lang matayab mo Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ibagbagam. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Kapoy tiraraot tayo iti tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligi anang sakop iti tribo da. Naglawa ko mauna yon na tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Sublian tayo ida. Ala, pagsaganaram dagiti kakadwam. Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kayo madanagan, Pangulo. Anayon, anakasagana kami. Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Anya da ita, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma. Ta isardeng yun ti mangraraot iti tribo maligkong amasakupan ni Pangulo Gundo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya,
Adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan ka ngagbalin a kontrabida ka dagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlaken ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apulos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kayat ti madaksan. Adda kay lagayam dito sangot ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unag manan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Iti nagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apaya kayat pailang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pailang akayat da asakupan ti tribo tayo. Ang maging si bibiyagag, diyak ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo matkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti may sagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin kakadwa. Agsagana kayo. Gun Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wala, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Masapong agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa'y alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wen, Dalmas. Ala, agsagana kayo nga roden. Siguraduan nyo, ang nakasagana dagiti igam nyo. Apay kali, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May isyak mat ti manaksan no, jak tong palan ti kayat da. May sakamot ang dakas, Mang Dalmas. Eh, pasensya kan, Mayra. Nga magtungtong palak lang iti biling. Di ka managtak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardeng yun ti dakas nga aramidan niyo. Diyo ka di kaya tinasimbang apa nagpampanunod. Tayawan pagbutbutngan, kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngag. Makamo kayo nga rodan. Di naktumalapdan iti kayat kong aramiden, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Gun Pangulo! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng. Apay akit kita ampay lang ti grupo ti amam. Amapan makirangat, Mayra. Sumrek kakit din iti kalkalapaw. Ingka maturugan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Iti nagbautan ti dua at tribo. Kastoy kadilatan nga agingga iti maibos tayo. Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan, nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta. Apay ngamin akayat yo pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlawa nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluan ni tatang. Di kanda mag-adamag.
Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na ama pasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, diyo ko man tuladan ni tatang. Agarami tayo kit di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, diyo ka di kayat ti kasta, nanang? Agasem day ta, Eliezer. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang addagubat ang mapadpadanan. Saan man? May marumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan nga min na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, numalibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Muan madkit diya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway, tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dituyak pala ang sangot ti kalkalapaw mi. Madamdama at tun nga na. Siyak mati sumublat nga agbantayin tun madamdama. Pangulo! Ah. Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. Sikamat gayam, Dalia. Apay akas lamadandanagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya? Ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakilangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Ala, umay kan Dalia. Labanan tayo ida. Tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wen, Pangulo. Mundi na. Isram ti ridaw. Mapan kami manen makilangat. Sige, katagan anad kayo. Intan, Pangulo. Tayjayan ni Eliezer, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatidog pa'y agayang dagiti armas da. Agan anad kayo kakadwa. Sige, labanan tayo ida. Sige, Pangulo. Ang sinatan. Dalia, kaduan na. Mapantay iti ayan dagiti ubing kan babae. Siguradun ta anatalgad da. Wen, Pangulo. Alaw may kan. Paglamangan tayo di ay naimbag. Adu dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasiputan. Sige. Agarudok tang umadayo, Pangulo. Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo ida! Sige, kayangan tayo aming kakadwa. Kayangan tayo da. Pangulo, nasiglat na talaga tayo ititaga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Gundo. Masapol nga agbaligi tayo ni Tagundaway, Dalmas. Di tayo palubos amang habak damanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo ida. Hupja, Eliezer. Talaga nga adu dagiti rin mga kabusor. Wandalya, ngam di tayo itulok ada tayo tim abak. Isuda tirim maot. Kakadwa, labanan tayo ng itikabusor. Aramatan tayo ng tiigap tayo. Aglisi ka! Magistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan, kat agyaman ak iti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan dahi tabanag? Dayjay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangwanan. Sige Dalya, tulungak ni tatang amang idauloy tirangat. Aganad ka, Eliezer. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man ang masapul asimurot ka dito'y sangot tribo anak? Didak pa kadanagan tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo ti tribo tayo. Alang ako, agan anad ka. Diyak kayat dagiti ama paspasamak. Mapanak iti tribo malikong. Katulungak da Pangulo Gundo. Kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang isit akawas. Tapno awan makailasing kanyak.
Anya pa'y laeng ti araramidam di tiruar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabiit papanak nanang. Mabiitak laang. Sana bale. Kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang maluman, sa dino pa'y laeng ti papananyo. Agpasyar kami laang nanang. Sana bale. Agsubli kami. Sakbay arumabii. Ala, sikat ti makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan nanang. Agyaman nagta pinalubusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak amasipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakaduwa ni Kundo. Sinalbag kiti ti kastoy. Adun dagiti napasag a kakaduwa mi. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwada! Pangulo Tarok, nakatutok kon katoy gayang ko. Ha! May sala nga bidot mo, matay ka na. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikudak. Kat... Oh, day tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang nga bidot mo. Dakas ti mapasamakan ka. Oh, Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwak. Aging gamay bus kayo. Lumaban da pa'y nga ta. No iduyok kon kan ka, daytoy gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayon dito'y tribu may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isu asar dengan da kamin ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kastoy nga aramiden nyo. Isu at tinulong ak ti bangir at tribo. Agsubli ak mo ten ijay tribo. Ngam sana nga agpadlaw. Tatang, pasensya ka na. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adtoy ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapudutan ti rusok mo. Agyaman ak, Sandra. Anya jay ibagbagam itay, nga addapay sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag tayo jay. Kalaat at impuar kat naglaing ang makilaban. Agsagana, no sino man tayo jay tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na. Numamwak, ti kinasya sino na. Kat, anya nga rod ti planong ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan ba nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo malikong. Masapula masakop tayon dayjay. Iti kabiitan a panawan. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo na awanan gasat. Iti kalkalpa sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingitan akmet. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga tati nakakabalyo akadwa tayo anak iranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing amak irangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamom ka dino asino, Elisar. Asino? Ni Mayra. Ti kakaisunang anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya. Sigurado ka kadi. Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso. Apay nga inaramid na tikas jay. Malaksid anapagad. Bunggoy pa'y ti ama na ti kinalaban na. Naiduma ti ugali ni Mayra kadagiti dadakkel na. Kat nalabit nga naramid na tikas jay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya.
Anya ti kunam, anak. Kayat mo abalsen da Pangulo Tarok. Gapu iti panangriribok da kada tayo. Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kayat kung iparik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak ti riknam, anak. Ngem amangan no addo ti mairaman nga awan gaway na no aramiden yo ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok, tatang? Isa diyo pakadanagan ti may papaniti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Oh. Diyak ko man kayat ti laban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan-anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madanagan, tatang. Pagannad kami akanayon. Kakadwa, dumngag kayo. Adda na patag nga ibagan ni Elizar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak, kaya po tada kayo amin, kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti baga kada kayo. Amok asaan anasaya at kagibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kunpana. Gaputara utan tayo mo't ida, iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. Inpalubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo ka man si. Ay, kanip ay Eliezer nga anak ta ti magidaulo. Ah, numabalbalin lakom ha. Diyak kayat nga aramiden dati kasta. Amanga no isuda ti maisagmak. Mundina. Amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubusak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta. Ay ngam, madanagan aklat ta. Amangan no adad ako sa mapasamakan ko, ana. Kaya't kulang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag. Kumuyog ak kadakwada. Jak baybayan ti anak ta. Kakadwa, agsisina tayo. Agpwesto tayon. Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliezer. Nakapwisto kami. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa dito'y. Amo yung tiaramidan nyo. Inakon iti ayan ni Eliezer. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasaya tasam kayo pa nakaturog. apay. Anya ka diti mapaspasamak ken kadalmas. Apay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay saganaan? Yung rimaut lagi ti kakadwa ni Pangulo Bundaw. Anya! Sana mabaling datoy. Labanan tayo ita. Ala, ingka pagsaganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan kanakwada Pangulo. Oh, So basit lang ti mambalin ang lumaban kanag ti rimaut na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dua talang alumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabosor arim maut kada tayo dito'y tribo! Ano na giti kakadwa da makirangrangan Pangulo Tarok. Ado pa yung tinapasag kakadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanangopay dita! Lumaban kakit de! Eh, Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, dalmas! wawan Pangulo, wait. Sige, kakadwa! Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rin maut kada tayo! Panaan kan gayangan nyo ida! Eliezer, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor.
Di na pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid na kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Eliser. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo, kanagiti kakadwata. Aduda arim maut dito'y tribo. Kat ni pa yun Eliser tinangi daulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputa na sigla ti grupo ni Eliser. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kadag ti kabusor. Isungag subli tayo ng tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo. Nasayat day taan na panunod mo, Eliser. Adun tinaparmag tayo kadakwada. Mariknada mat itan ti kasit parpariknada kada tayo. Sige nga, Rod. Sinyasa mong dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo taraw, naglibas ang dagiti kabusor. Ngam adu tinatay kadagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rauten tayo mat ida iti kabitan a panawen. Pangulo. Di nakitaan lata na kasta dalmas. Ah, Ala, bilinem dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswen dagiti bangkay, dagiti pimusay a kakadwa tayo. Kan dagiti mat nasugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Eliser, anak. Agyaman hak. Tawan dagas ana pagtanyo. Gapu iti panang rautyo iti tribo kamansi. Hangam. Maladingit anak. Gapu ta adalat tapi musay akakadwa tayo. Lading itak tatang. Ngam amok na dantumat labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abenag. Adu nga amang dagiti natay kadagiti pasurot ni Pangulo Tarok. Marik nadamot itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawen. Asyak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngabjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsango. Da kami adwa ti rumbang nga aglaban. Mundina, apay adi ka pay lasumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadi pay agtuglap. Pampanunutak lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo datarok. Awan ka di kapya a mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangwan tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Oh, kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, adyak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita, no saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan nga rot, gundo. No pa'y kasta. Mangnamnama aklat ta, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay uma. Mabalin ka di nga agsarita ta? Anya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon. Tado pa jaramidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mon ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan kanitatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam, no kanayon ka apaspasurot kan kuana. Anya? Kunak-kunak. Awan serbi na kitang ibagbagam. Anon pinapatay ko?
daka sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunot ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita pusom. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukad ti kidkid daw ang naramidag. Narigat na kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot kabaalan na ti umutang iti biyag. Sir, adda kamot gayam dito sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisun ka kuma. Tamapan tayo agboras iti mais ije pantar. Amangan noon na anda tayo manan. No di tay pa'y lamapan apiton. Talia, Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka diti pampanunutom. Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang mo ah. Dalia, Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalata nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makaruar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. wan nga rod. Tartari gagayak ng tikapya. Ngam basol day dya Pangulo Tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Husto tinakunam, Dalia. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabita na panawan. Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam. Kidawag to ni tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak, Pangulo. At naka din napatig ni bagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya day ta, Pangulo? Kayat ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kayat ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak da ita. Isaruno tayong tumetlaeng ti asawa ken ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yukon ko na. Naibagak meten na kayat ko ang mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam, ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag. Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maad. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Isumay nagsarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakamat nga adda dito ayan ti kabalyom. Awan kadwa mundina. Ah, Saan na masapol ang mga ikuyugak? Tawan mat amok kapag paggadak. anya. Ngam nasaysaya at matlaang no adal at takadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak ayak. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat itinagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok kita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabusor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addan kontra kada tayo. ay nga madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kadwam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaadam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige,
Agsakaya kon iti kabalyo, tamapanakon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaammo, gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kaday nga nakita marimuar nga may sa ni Pangulo Gundo itay bigat. Dalmas, nakasakay iti nangisit a kabalyo na. Kataging kayda, saan pa yan nakasubli? Sige na, agsagana kayo kadag iti kakadwa. Tatambangan tayo na dyan, Pangulo Gundo. Dalmas, nakasagana kami kadag iti kakadwa to. Sige, tayo nakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tidalan nga agturong iti tribo Marikong. Dukutin tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayot na mapasamak. Dalmas, inak mo tinayaban na iti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Ama Lucio. Di mi matan adlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado amadanagan itan ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Adu ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidak. Asino kayo? Anya ti masapulyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapulyo, kunak? Samurot kakar kami sa tatalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gundo. Anya ti masapulyo kanya, kunak? Awanan ti ano pa sa lutsod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan ako na makapaluspos kadakwada. Anya pa lang tiyan aramidan nyo. Idi saag yun na ito at tao manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gundo kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Anya? Talaga at tuso day di apangulo yo. Di na ammo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo ti mangibagay ti daytagen ko na. Ala, sumurot kan kada kami asi tatalugod. No di mo kayat ti may sagmak. Di mo gamdan nga asutan tayo gama. Dakdagos ti mapasamak ka no lumaban ka. Awan ka di ipay jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita si Mangpet. Kinapudno na, madanaganak. Kaya't ko asurutan iti ayan da Ama Lucio. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amang ano ada pa kaisag makaam. Urayan tayo, aging kainton madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga minumaturog ita ijay. Sa anak ama kaid na nanang. Sa balit ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inakasarita ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanawan na taging iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantaro. Apay a pinadukot nak. Awan ammo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo. Sana mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta, no ipalubos mo, asakupek ti tribuyo. Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalin to amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sa anak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ti pamilya ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdagan ka. Tapno isudan amis mo, ti mangsapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamok kadakwada, abalod da ka.
Anya, di mo iramraman ti pamilyak ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Aniya. Tagar-karitan na kadi. Laglagi pam, gundo. Adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Apay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkunam. Di mo amo ti lumaban iti patas. Naturod ka laeng, gaputan nakarakadak. Day talaang ti kabalang aramidan. Rukatan nak titoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritan na ka. Oh, Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apan ang tutup kuken ka. Di kan sumana. Oh! Anya ti aramiden da kan ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amok nga da saan anasaya at apanggap da kan kwa na. Anya ni Tatang. Talaga anagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumbang aramidak. Jak mabalin ti bastag tingnay. Amang numadaksanak. Anya tikit kita ang ditoy, Mayra, anak ko. Boy-buyaak ti kinadakas ngar aramidan da Tatang kan ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyahan? Umadayo ka ditoy. Amangan numadaksan ka iti amam numakita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinukot da ni Pangulo Gundo. Anya ka di ti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na ka ti amam. Kat amangan numadaksan ka pa'y kan kuwana. Sa anak amabutang, nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga ano adadakas na mapasama kiti amam. Amok kay kagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudangran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida di atao. Tanudangran na ni Tatang. Siyak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan, nanang. Intun rabi, mapan kami manen agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapinta sa gundaway, tapno mailibas mi ni Tatang. Oh, anya, gundo. Umanugot ka ka din iti bagbagaken ka, akayat ko ang mapasamak. no ti panang sakop yu iti tribo mi ti dakdakamatem. Pasensyakan, ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sanak nga agbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo ka di, tapong sayak ti ulom itamet laeng, ha? Uray patayin nakitan. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Uray anya ti araramidem. Di kan tupulos agbaligi iti dakes agagam mo. Di mon tumasakop ti tribo may. Rumuarak, nanang. At dalambiit papanak. Sa dino ka di manan ti papana, Mayra. Amangan no agpungtot tumanan ni Tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Ang dalabiit papanak, nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to amadlaw ni Tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Pangulo, anya ka iti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin? Mapasamak to dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga aramidan. Anya na ita, Pangulo? Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arauten tayo ti
tribo maligkong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabitan a panawen. Kayat kung agbaligi tayon iti daytoy agundaway, nang runa, ket adda iti ikot tayo, ti Pangulo da. Sigurado na ita, Pangulo Tarok. O, sige nga rod. Nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Eliser. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da kan ni Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita. Diyak pala mapanunot na niya ti umno nga aramidak dalya. Mariribo kanak. Kasta una yan ti panagdandanag ni nanang. Gapo ka na gito'y ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikrik nam, Eliser. Palagipan ka, ah. Saan arumba ngagkapsot ka? Gapo ta si ka ita tinamnamaan dagiti katribuan tayo. Dalya, Agsagana tayo lata. Ang mga nugundawayan da Pangulo Tarok, timangraot kada tayo. Ita, taamuda nga adda pakariribukan tayo. atoyan di ka na, Pangulo Gondo. Mangan ka, tapno saan ka ngagkapsat? Uray kadisi ka, ket nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya kaan, Pangulo Gondo. Nagtungtong palak lang iti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang ti may sagmak. Mujak aramidan na iti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan, tikas tuwing araramidan nyo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya mapasamak iti nagbatan ti tribo yo, kan tribo mi. Isa atap no mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. Umanukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y analadaw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Eliser, anak. Mapasangpet tayo kadipay ti amam si bibiyag. Anyang hatan ti kasasaad na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, nanang. Amok nga wanda ka sa mapagtang ni tatang. Sana nga ipalubo sa mapasamak na ita. Ay nga magdandan agaklat ta. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasama kita kankwana? Idaw-dawat tayo latta ti proteksyon para ka ni tatang. Malakit din, yung kay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya di ti tribo. Sapay lako ma. Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbaga, tasaan da ka nadlawa. Makumikom nga mindatatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gundo. Ita. Amo kon no sa dino tinangi panandak ni Pangulo Gundo. Planwak ana imbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gundo. Apay ka di, anarabyan ka, anak ko. Di mo't inyunay unay ko kan ka. Asaan ka nga agpakpakarabii. Gaputan na paggad. Nakita nga min dagiti gagayim ko. Ket nagpasyar kami. Sana bali. Adda akon diti balay, nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na. Mangrabiitan tumatan. Wan, nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyag. Marigatan naklat ang makalibas. Gaputan na nga tuunay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangiluklukat iti ridaw. Sino nga taday ta?
Anya nga tati aramiden na kanya ka. Sino nga tati mangilukluk at itiri daw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden na kanya ka. Sino ka? Apay asim merka dito'y nakaipupukak. Ikatak ti talian na ipungo ka dagiti imam. Aday ta, naikat kan. Ibatik to'y ikam nga aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Sino ka? Apay anak abungot ka. Agan nadaklaeng, si putak daglawlawa. Sa anak pay laang nga agawid ijay tribo. Amo ko no sa dino ti papanaka. Adda ka baliw. Sa kayak dayta, tapno daras ang makalibas ka. Dayjayan ni Pangulo Gundo. Makarwaran dito'y tribo. Nagsakay itim batik a kabalyo. Agsupli akmutan ijibalay. Tapno saan na makadlaw ni Nana. Apay ka di nga ita kalaang anak ko. Rabiin, naimbaglaangan, tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, Nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayang ko. Katjak mo tin napupuutan ti oras. Alang arudan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan. Sige, Nanang. Agpalusak labiit. Kalpasan na. Isagana kun ti pang rabiita. Mayra, Sa dino tinagapuam. Nagpasyar kami lang kadagiti gagayem ko, tatang. Sigurado ka? Wan, tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpasyar kami? Saan ka basta rumrumar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw ta ka dagiti kabusor. Nalawag ka di? Wan, tatang. Saanen ang maulit ti kasjay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, anda napatig kay bagak ka na kayaw. Oh, anya ti bagam dalmas. Apa ang madantanagan ka? Pagsaganaram kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundoy tinakaipupukan na. Anya, kasano na pasamak na ita? Idento taado tinang bantay kan ko na. Diyak mo, Pangulo, ngam natay ti daduma. Timot daduma. Napalik na, kat napukaw ti puot na. Anya, kasano na pasamak ti kastungay? Oh, salbag kit di. Ala, urian niya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano sa anday jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo. Anya ti kunam Tarok. Nakalibas ti balod tayo. Wine, Sandra. Jack amo, nukasano ang nakalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam ang nakalaban nyo ang nakakabalyo? Anya. Ha! Saan langan nga parparang kanyak? No asino man day jahe. Anya. Ngambay-bay akpay lang. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay ngagbaw ingak iti dayjay aman nakibiyang. Ala, sikat ti makaammo, Tarok. Ngamagan anad ka kumaakanayon. Laglagi pam nasiglat dagiti kalaban nyo. Ha, nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hangam Tarok. Saan ka kadi mabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan nasaysayaat? Numakikapiya tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam Sandra. Abay, kaya't nakadimot na nakalabanan. Saan nga iti kasta?
Di kalagkam mali amang kontra kadagiti pagayatak, Sandra. Tauray asawa ka. Sana kabumdeng amang dusakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan dati mabalin na mapasamak. Rumbang lang kasta dalya. Siyak ni nang bilin karakwada. Tapno saan da amaabak no bilang kelat arumaut dagiti kabusor. Nasayat mo kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, ti agbalin na Pangulo. Anya? Saan mo't dalya? Aramidak lang ti kasityar aramidan ni tatang. Ala, wunan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsanay tamot. Akas kadagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti data singasing mo, dalya. Talaga ka di addakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam ka dilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ka ni tatang. Amuklatan, noan niya ti kayat mo nga ibaga, si kaamay ra. Hanggang awan mo't lang pagbanagan na ito pan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kung ditoy. Pangaasim ko ma, Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akastoy mo't abiyag ti madakkelan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatiggan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam? Kaputan na rungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungat. Saan pa'y analadaw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Imposible ada itang ibagbagam. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi no aramidon mi data. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige, awan mabalin ko, no di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mangarot, tadi yun to pagbabawyan daytoy nga aramidan nyo. Agyamanak. Pinasangbay naklata ni Ama Lucio nga uray imbagak tinapasamak kanyak. Agpak niya pailaang ditoy. Nasaysayaat nos anak pailaang agsubli jay tribo. Talaga adakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na ti tribo mi. Sigurado ang nakakaasila ang dagiti aginten no kasta. Agsagana ak. Inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matlaang ti kabalyo na imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibas ak. Tatang, mabalin ka di adenggan nyo, ti ibagak. Anya manenday tamayra. Ala, ibagamon. Gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadagiti kakadwak. Patuloyin nyo kadilatak ti rumaot. Wen, awan ti asino man na makalapay ti kayat ko ang mapasamak. Apay, tatang. Saan kayo ka di amaasyan kadagiti mairamraman nga inosente? Gapo iti kastoy nga aramidan nyo? Awan bibiyang ko kadagita nga ibagbagam. Kan mabalin ka di. Di kan makibiyang. Gaputawan tumet lang ti maramidam. Pangaasiyo ko matatang. Isardeng yun ti mangriribok. Awan mat madingar aramidan ti sabali at tribo kada kayo. Sunatan kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaang. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Nawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama akong agbalbaliw kayo matlahan. Kat ilintagyo dagiti kamaliyo. Sumardang kan kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige, no diyo kaya ti dumngag. Awanen maaramidak. Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti odina. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadagiti kakadwak.
Rautan mi ti tribo malikong, kat sakupan mi dayjay a lugar. Mayra, apay ka di akontra ka launay iti kayat ti amam ama pasamak. Baybay amlatan, gaputa mga numadaksan ka laeng. Ngam nanang. Diyak kaya tikas jay nga aramiden da. Apay. Kayat yo ka di ti kanayon ariribok. Saan yo ka di akayat tinatal na panagbiag? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa ang mga no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ak ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak nanang. Lapdan tayo ti panangrawt da tatang. Iti tribo da pangulo gundo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Iso nga agtalin na talatan dito'y balay tayo. Padaanan talaangan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Namadta kayo pa lang dito'y sawot ti kalapaw yo. Apay, saan kayo pa lang makaturog? Ay, ewan. Agpampanunot ak ngamin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak diti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliser ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay kat aginanan. Gaputamok alabanog kayo ang nagmalmalam, ijay umang. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo, kat aginana kayon. Isarayo ang naimbag tiri daw. Agawid tumatlang ni Eliser, inton madamdama. Itan ti panagsublik ijay tribo. Ang amsakbay na. Planuwag tinasayaat nga aramidag. Amok a planon datarok ti Romaot. Isu ang masapol nga agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturogan ni nanang. Inturog na latan dito salas. Nalapit a pinadpadaanan nak anagawit. Isu anay turog na. Rumidil paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagdagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliser! Eliser! Nakaring ka kadipay! Di Dalia. Eliser! Apay Dalia. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliser! Rinaut da tayo da Pangulo Tarok. Kat adu da! Adda pa'y paltog nga iganda! Dagiti awanan bain. Umay ka. Labanan tayo dagijay at tao. Protektaran tayo ti tribo tayo. Bayan. Eliser! Nagaduda mang raot dito'y tribo. Ure kasano ti kinaaduda. Di tayo rebeng nga isuko ti tribo. Saan na kayat ni tatang amasakop da ti tribo tayo. Diyak lang amin malapdan tagdanag. Sige nga Rudon, umaykan. Mapantan iti ayan dagiti kakadwa tayo. Wandalya, saan na rin ba nga makastrak da diti unag kinaladan? Nanang, di kayo rumrumwar diti balay. Nga uray anyat mapaspasamak. Dagiti awanan bahin. Talaga na siglat damat ang makilawan. Ngam para makita ti pagpatinggaan da. Eliser! Iso kumon ti tribo yo. Awan matlangan ti maramidam. Gaputan na tayon ti amam. Sigurado, da tayo itan ti mga Pangulo. Sigurado na ita. Gapo iti kasing imbagayo. Mapakapsutan ta, kat sumukunan ta. Kat kukwakton ti dua tribo. Alakit din, mapan kay di abanda.
Idawluam dagiti kakadwa tayo iti dayabanta. Gudasan nyo amin nga agindag ditoy no iso ti kasapulan. Wan, Pangulo Tarok, na kayo ti matungpal. Ho, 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 ho. Kunak to, paikat. Medyo adayuak pailaang iti tribo. Malingag ko na dagiti agramanet. Sigurado, ada tarok ti rimbaon. Saan ako nagtatakpay? Dumsaag akong dito'y kabalyo. Tapos andak amadlaw. Masapul nga ispalak ti tribo. Dalya, nakasagana ka di aminin akakadwa tayo. Wen, di kagdanag. Nakasagana dan. At damat tan ti tagawanawan. Idi ka nito ang makita na sumungad dagiti kabusor. Ipakaammo namot addagos. Nasayat, di tayo itulok ang maabak tayo. Parmakan tayo da. Talaga gayam arim maut mananda tatang ijay tribo malikong, nanang. Oh, jakon magustuhan da ito eh. Masapul nga adda aramidak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Kanapay nga igam mo day ta igam mo. Sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan da tatang, nanang. Adon dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti dakas nga aramidan da. Saan? Diyak ipalubos, anak ko. Amangan no maisagmak ka no sumurot ka kadakwada. Saan da ka malapdan, nanang? Sige, dita kayon. Myra! Agsubli ka ditoy, anak ko. Diyak kayat amaisagmak ka. Ya! Ya! Oh, masapul ang makadanon tan adagos ija pagrarangutan da tatang, kabalyo. Jak kayat nga adupay nga inosente ti mairaman. Gapo iti kasjay nga aramiden da. Nas ka na sumardangan da iti ang mapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga galibtak tayo amin. Napaggadag iti kabusor tayo ita, Eliser. Madlaw ang nagsanay damot. Para iti ito agundaway. Wandalya, sige, agsina tayo ti papanan. Biro kak dadya dalmas kat siyakon ti manggudas kinkwana. Sige, ngam agan-anad ka kuma. Gaputan na paggadag iti kabusor tayo. Jeske, anong tinapasag akakadwame? Sa dinutan tayo ni Pangulo Tarok. Tinasayat. Agdi basaklangan. Jak pay kayat ti matay. Dito abanda ti pangnak. Makambritan. Panawa ko lagi ti kakadwak. Damom ka di kat makalibas ka pa, Dalmas. Kakadwa! Pungun na ti ataw! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Husto ko man! Isardang yan dayto, yapin na tayan! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Apay ana uli magtaglawlaw. Sa dinungatan ti ayan ni Dalmas, naglibas samat ti awanan bain. Ngam sana mabalin, masabol sa polek. Tarok, Ha? di ka agtignay iti dakas. Gundo! Di mo gamden ti lumaban. Tano saan? Daytoy igam ko ti agdisod iti barokong mo. Gudasan ka! Awanan kay ti bain! Sikat ti awanan bain. Agum! Gabrod! Sumuko kan. Gaputasin mo ko amin na nakakadwam. Aniya! Amum ka di. At ti anak mo amis mo, tinangpasuko kadagiti kakadwam. Aniya! Kakadwa, tiliwan nyo daytoy atao. Nakabalod kayon dito'y tribo, da Pangulo Gundo, tatang. Iti ka nito ang makalibasak ditoy. Ungawak ti tribo da. Agingkat kaano amalpas ti kastoy apasamak, tatang? Aginggat masakop ko ti tribo ni Gundo. Urayam kadipay ada kami kaninanang, ti magudas. Aniya! Awan bibiyang mo iti sabali at tao. Day talak kinaagom mo ti ammom a panunutan. Ngam ita, nakabalod kan.
Ammom ka dinoan niya ti maipataw kan ka dito'y adusa. Ipapatay. Dayta ti katukad ti adun a basol mo, iti tribo ni Pangulo Gundo. Tulungan na kaglibas. Samsam itak laangan ti ipupusay mo. Ngam ti agbibiyag ka addakas sa tao, tatang. Manun abiyag ti nairaman a nagudas gapukan ka. Talaga kontrabida ka, Mayra. Saan ko akanunungan ti kinadakas mo a Pangulo? Agtalinaed ka dito'y pagbaludan ti kalaban mo. Aging gatong palbiyag mo. Kaduam ti makanawan mo ani Dalmas. Agpada kayo abalod dito'y at tribo. No kasta, si Kadyay timulong kanyak ang makalibas. Wan, Pangulo Gundo. Agyaman na ka, Mayra. Pakawanan niyo kumati tribok. Kapanunutan amin ti amak daytoy. Oh, Aklonan mi, no anyaman ti ipataw yu adusa iti amak, Pangulo. saan kami akas iti amam? Anaglakalakan kuana, ti manggudas iti biyag. No saan latang agbalbaliw? Agyan latta iti pagbaludan dito'y tribo mi. Ado ti mangbantay kan kuana. Isuasaan abasta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay kuma, taawanan ti riribok. Gaputa balod min ti amam. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti gubat, itinagbaatan ti 2 tribo mundina. Ti tribo kamansi, kan tribo malikong. Wan nga rod, Gundo. Kat sigurado nga aguli magtayumat amin itaan. Awanan ti pagbutbutngan ariribok. Husto ka, mundina. Kat gapoy ti dayta, agrambak tayo. Pagyamanan tayo, ti panakaurnos matlaangan, ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak, gaputa dinak din usa gapu kadagiti saan anasayaat, nga inararamid ko iti kalabas. Gapo ta nagpakpakaasi ti anak mo, Sandra. Ken maysa, amok ana impluensyaan ka lang ken ni Tarok. Isu ana aramid mo ti kasjay. Husto ka, Pangulo Gundo. Inaramid ko lang ti kasjay, tapno saan kami ang madaksan ka ni Mayra nga anak ko. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Mangrugi tayo amin, iti baro abiyag. Wana, Pangulo Gundo. Kat maragsa ka na kamang buybuya, ang nagsublin ti sigon aganay gay, ken kinaragsak dagiti agindag. Nagruna dagiti ubing. Agpapantay kanyak, Sandra. Isu nga agrambak tayo amin. Ore kamang ka ti kalaban mi a tribo. Ngam da kami pa'y gayam ti tinulungan. Iti na minsan narangat. Nailasin ka, Mayra. Kat makirangrangat ka. Ngam katribong matilablabanam. Wan Dalya. Awan ti mapanunot ko iti awagas. Tapno mapasardeng ko kumati rangat. Isu anak irangat aklaangan. Kat da kayo ti tinulungag. Taamok anasayaat kayo at tribo. Ti amak lang ti dakas. Kat no saan nga agtungpal dagiti iturayan na kankwana. Ipapatay na ida. Panagkunam ka di katagbalbaliw ti amam, Mayra. Dakas man ti amak. Ngam amak latta. Kat kalikagumak ti panagbalbaliw na. Kat kay kayat kon nga agtalinag iti pagbaludan nyo. Tapno saanin ang makaaramid iti dakas. Kat, kasano? Anya itan ti planom iti tribo yo. Gaputa balod min ti amam a Pangulo yo. Siyak itan ti Pangulo. Wen, kanunungan ka, Mayra. Kabaalam dayta. Uray siyak, kanunungak kasi katagbalin a Pangulo ti tribo yo. Gaputa na sayat ka tao, Mayra. Gundo, natal na itaan ti tribo tayo.
Puno dayta anak kunam. Kat, naragsak amin hen at tribo. Agraman ti tribo da Mayra. Nga itan, kat ison ti Pangulo. Wen, puno ta kunam. Umay paikit di dagiti tribo kamansi dito'y ayan tayo, tapno aglah ko da iti produkto da. Kat agpapan dagiti katribo tayo, mapandamot aglako iti produkto da, ijay tribo ti kamansi. Ket amok nga agtultuloy dayta alinag ken kapya. Nakapasyar ka, Eliezer. Anya ti maipaay ko kan ka. Malumat tinatawan tinapalabas, Pangulo Mayra. Ket makitak ana ornos ti tunggal tribo. Naragsak tayo amin. Kasta nga rod, Eliezer. Saan mat siguro adakas? No umay ko manan idarirag ti panagayat ko ken ka. Kwa? Idi pala nga agayatak ken ka. Saanak ngagsardeng amang idardarirag iti napudno a panagayat ko ken ka. Eliezer. No data ti agkatuluyan. Ad-addan ti ornos ken kapya kada tayo. Agtinulong ta amang idaulo para ti ornos ken kapya. Bueno. Tangay, makita ka na pudno ka. Sungbatan ka nga rod, Eliezer. Agyamanak Mayra. Iti kabiita na panawen. Agkalaysatan. Sumursurutak iti anyaman a pangaddang mo. Naragsak aparambak ni maangay iti kalaysata, Mayra. Ket amin tayo. Naragsak tayo iti daytangal daw.